Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. I le toe taliu mai ai mai le malologa o lenei aoauli, e i ai le manatu ua matu i fau le taligasua sa alo atu i ai le paia o le Palemene ma lo tatou Maota nei. E talitonu foi ua maua se faasiligamalosi e faaauau ai le tatou galuega. Malo faafetai. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa ua maea le saunoaga a le sui usufono mo Sagaga 3. O le avanoa lenei mo se isi sui usufono e fia saunoa. Tuu atu le avanoa i le Maota. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 1, i le afioga foi i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. Tulai mai e saunoa e tusa o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, ia faafetai tele mo le avanoa ua maua ai foi se laolao e faataoto atu ai se sao o lenei itumalo o Faasaleleaga Nu.1, ia aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe ua folasia nei i lumamea aua lona lauliliuina. E i ai le lagona o lea ua laolao i fale le afafine o Taoa ina ua palega auau ma saoialo le taligasua a o le tautega sa alofaiva i ai sui usufono mamalu o le Kapeneta e avatu le mai o le Afioga i le Palemia, Sui Palemia, faapea foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Fono, ae tainane foi le Vaega o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese o le Malo. Ia, ae i ai so matou lagona ou te le i solia tapiga, e muamua lava ona ou tau asaasa ala o tagata ae matau i mauga o i'a. Ou te muai fatu foi le moana ma papae uluaso, sii foi le siliga ma taia le seuga, aua o lele ua tumalama le laufonofono e fenufenu ai ananafi ma le taeao ua tutoa. Ua faimalo tupule ma taanoi faiva o Moeaiseu e pei o le upu e fai i Aana, aua ua seui maninoa uliulifolau o le tai peaua. Ua logo faaalua foi le saomalie ma le vaitoelau ina ua osomanu le tuaau mafua nai le falepule. Sa sootauau foi le fotu vaatui ma le mataifono, moe foi le tuasivi ma faalaa i asolupe utufanua o le taeao maninoa. Lea la ua taa i fuli le siliaga o le atua le vao nai Niuvela ma Falemalama i le tofa faasufigata ma le moeoo, ina ua lafoia i Gagaifo ma Vaituuipu manu toipule e pei o le upu e fai i le malae nai Avea, aua o lea ua faitaua ma le fanau sa o Maauga sa fili faiesea tulou. E ui lava foi la ona o le a sii lou vaa e ala, se ta te popole leaga e matau galu salemuliaga. Ae a le faafofoga tapuai mai a Samoa, fai mai o le pausisi e lelepa i ai fetalaiga, aua le titi o Pule e feagai ma Tumua. Mapua nei la i lo outou toamau ma lo outou toafetalai, ae o le a faaava le vaa o tautai e faigata le fua o aleaga lele e faalepa i le gataifale. Tulouna ia le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aua le faafoefoeina o le Maota Fono o Samoa. Ae a le ee mai o le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Tulouna le afifio mai o a oulua Afioga i Sui Palemia, vaeane le tapuai mamao mai a le Afioga i le Palemia filifilia o Samoa, aua le faataotolia o le fala ma le apulu o tofaga ua afua ai ona faaopeopea i atunuu e mamao. Tulouna le ee papaaao a outou afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, ae a Sui Minisita o lo o lagolagosua i le tauavameaina o faiva faale-Malo o lenei foi talutalufou ma le pale mai o le faigamalo fou ua i ai nei. Tulouna le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le Toe Ulutaia o lenei Maota, ae tainane sui usufono mamalu o le Paeaiga Lona XVII o e ua saoimatau i le filifiliga a itumalo e 51 ua avea ma sui usufono o le Palemene o Samoa. Tulouna foi le susu mai o lau Susuga i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono ma lou Sui, ae tainane le Ofisa mamalu o lo o vae ma lima i taimi uma e tauaofia ai le Fonousu a le tatou Malo o Samoa. E le faagaloina foi le tapuaiga i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa ma le Masiofo, lau Afioga i le Tama a Aiga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, a outou afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua, ae a le afioga i le Faamasino Sili ma le Peresetene o alii ma tamaitai Faamasino o le Faamasinoga Mamalu a Samoa. Le afifio mai o a outou afioga i Faauluuluga o Matagaluega a le Malo o lo o punonou ma galulue punouai aua se manuia o Samoa ma ona tagata. E faatulou atu foi i lau faafofoga tapuai i maota ma laoa, amata mai lava i le matafanua i Saua seia paia le siuolefanua i le Alataua, aua le afio o Tama ma Aiga, o Aiga foi ma latou Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a le tapuaiga a le motu i Sasae, aua le susu o Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatuiolemotu, Tootoo o le Faleula ma Tama a le Manuatele. Se i afe ane foi le faatalofa a lenei itumalo i taitai o Ekalesia Kerisiano uma i totonu o Samoa, le nofo a faafeagaiga i so o se tovine, i la outou tapuaiga ma outou faiva faale-Talalelei, aua le sakalameta o le ola ma le faalufilufiga faaleagaga o lo o manuia ai faiva o le tatou Malo. Faapitoa se faatalofa i le afio o lau Afioga i le Peresetene Aoao o le Ekalesia Metotisi, ae tainane le Laulau-a-Fono ma le Koneferenisi mamalu a Samoa ma atunuu e mamao. Ae a le afio o lau Afioga i le Peresetene o le Auso ma le Koneferenisi a Tina. Soifua manuia, malo le folau, malo le pale. Ona ou afe ane lea se i faaleo se faatalofa i le paia o si ou itumalo Faasaleleaga 1, o le ogatotonugalemu o lou fatu, le amata mai lava i le fatu faasaga seia paia Panupe. O le paia lea aua le afio o le aiga o Tia ma Luamanuvai. O le amata mai sau faatalofa i le malae i Foua, le malae e afifio ai tupu ma tamalii o le tatou itumalo. Paia aua le afio o Tia ma Luamanuvae ma le matua o Asomua ma Leatigaga ma le la Tama o Tinausi. Faatalofa atu foi aua le afio o Tau Maopu, alaalatai Fiu ma Tiotala ma upu i le Atitagaloa. Ae a le faautautaga i le Falefia i la outou nofo ituaiga Pipi, Tautua, Matamua ma Fonoia, le matua ia Leatinuu faapea tagata o le Aava. Faafeiloai atu foi i le faafofoga mai a lau tofa i le Suafa Pauli ma le nofo fanau faapea foi le agai o Lausiva. Ae a le malae i Malaeta e susu ai Sua, susu ai Tiumalualii, susu ai Saunoaimalu ma le matua ia Leautuli. Ae a le fuaiala i le susu o susuga i Tupufia ma le suafa Euga, alaalatai mai lau tofa Seumanu, o le aiga Sa Seumanu, le Lauti na Laulelei ma upu ia te oe Sapulu. Ae a le tapuaiga a si ou nuu i Tafua, ia aua le afifio o Faasisina ma alaala i Matuatala, alaalatai mai oulua Ulumalemaota ma upu ia te oe le Toiloto. O mamalu ma paia faataotooto ia o si ou itumalo, ae le mafai ona faagaloina le tapuaiga mamalu i le pulega a alii ma faipule, e a le ituvai o tina i faletua ma tausi o saoao ma tamaitai, ae a le malosi o le itumalo seia oo lava i alo ma fanau. o fuaga lalovaoa, a o le lumanai manuia o nuu ma lo tatou Malo o Samoa. Faafetai tele mo la outou tapuaiga ma la outou faatofalaiga si ou itumalo pele. O le upu moni e le i faigofie le ala sa tatou asaasa mai ai, aemaise le tapena mamao mai e ala i le faiga filifiliga a le atunuu i le faiga palota. Lea ua tau le ai o lapega ina ua to i tua apolima, ua to manu ina ua ae ia matasi lau filifiliga ma ua amanaia ai sou faatauvaa. Viia le Atua, aua o le upu moni o tofiga, o tofiga uma mai le Atua. Ua sola ananafi, ae aumai lo outou tauau e poupou ma lagolago le tatou faatamasoaliiga aua Samoa ma ona upufai. Momoli foi le faafetai tele i nai ou uso sa matou tauva i le faiga filifiliga a le atunuu. O le upu moni e masani i le tatou faafofoga i upu a le tatou atunuu, e le mua uma ni vaa, e le o se ta foi ma se lavea. Ae i ai lo matou lagona, e a au nei, ae a oe taeao. Momoli foi le faamalo i le afioga ia Matamua Vasati o le sa seei i le tofi, sa fai ma sui o lenei itumalo i le paeaiga ua tuanai atu. Faafetai tele mo lou sao taua, e le o pogisa le lagi. Taumafaiga uma sa alo i ai aua lo tatou itumalo, viia le Atua i mea uma ua faia. Momoli atu foi le faafetai tele i uo ma e masani o nai ou aiga sa lagolagosua a o tapena le faamoemoe e ala i le faiga palota. E le gata i atunuu mamao, a o i latou sa togi le latou maa ma tofusao i le taumafaiga o le faamoemoe, sa tua i ai le le tagolima o si ou nei sui faatauvaa. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Tatou te le feseluai ne i o tatou faoa le anava o manulele, ae tau ia ina fai ma viiga o le Atua, ae tumau le faatauvaa ma le le auga o le tagata. E fia momoli se faafetai a lenei itumalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, aua le tauavameaina o le Fonousu a le tatou atunuu. Faaleo foi so matou agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita o Tupe aua le tapenaga maeaea ma le Komiti, ia faapea foi le faatinoina o le tatou Tala o le Tupe o lea ua i luma nei o le Laulau-a-Fono aua lona talanoaina. Si ou itumalo pele, ia alo maia, tapuai mai se i fai so tatou sao. Ua outou faafofoga foi e utiuti ma laitiiti le taimi, ae tele mea sa outou mananao mai ai. O a lava ni mea, ia o le a oo i ai se vaivai o la outou auauna i lenei foi Tala o le Tupe, ia togo malama o le isi foi aso, ia tofu le aso ma le mea e tupu ai. A o le agaga muamua e faaleo, faafetai tele e pei ona faaleo atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma le Laulau-a-Fono aemaise le Komiti o le Tupe aua le Tala o le Tupe manino ma le malamalama o lea ua folasia nei. Na o ni nai vaega aoaotetele o le a oo i ai sa matou faamatalaga e fai ai ma sui o lenei itumalo. Lau Afioga i le Minisita o Aoga, ia atonu ua loaloa tausaga o punou ma galue i lenei foi faiva faa-faiaoga, 27 tausaga o le tautua, aemaise lava i totonu o si ou nuu o Salelologa. O le mea lea na ona faaoloolomaau i lau Afioga i le Minisita ia faapea foi le Minisita o Galuega, e leai se nuu pito sili ona toatele fanau o lo o aoaoina ai le motu o Salafai e pei o le nuu lenei o Salelologa. Toatele le faitauaofai o tamaiti aoga, e le o lava faiaoga, ae sili ona leaga le faleaoga o lo o aooga ai. O le mea lea na ona valuvalusia o le tofa i lau Afioga i le Minisita, Ia tautuana ane le faleaoga aemaise o le ta Matagaluega o lo o ta galulue ai, ia se i tautuana se faleaoga o si o matou nuu o Salelologa, ia e amata ai faamoemoega o lenei Paeaiga, aemaise o le Tala o le Tupe ua lauliliuina i lumamea. Faapea foi ona faatagisia e lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia e le o po malae i le silafia, afai foi e malaga atu i Salafai i si o matou nuu o Tafua, ia e vaapiapi ma vaiti le auala e alu i tai, e fai foi si mamao i tai o si o matou nuu lea, ia, a o le tulaga faanoanoa ona o le vaiti o le auala. O le auala lava lea o Tafua ua fia augatupulaga o lo o i ai, e oo mai lava i le taimi nei. O le upu moni e le natia, a oo ina fepasiai taavale i luga o le auala, ia o le mea mautinoa e faatafa le isi taavale i tua. E le o se tala avane ai, ia o tulaga lamatia lea e le gata o le soifua o i latou o femalagaai i luga o alatetele, ae faapea foi i latou o lo o savalia i aso taitasi. O le mea lea na ona faaleo ma so matou agaga vaivai i lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia o le a se mea e tofa i ai lau Afioga i se taimi, ia e faapena ona matou faasoasoa atu ma le agaga faaaloalo. O le vaiaso lea na tea nei sa ou malaga atu ai i Salafai, aua o au e vaiaso uma ou te alu ai e asi lou itumalo, leaga e leai sou aiga i Upolu ou te faamautu ai, e leai sou fanua ou te nofo ai i Upolu. Ou te alu lava la i weekend uma e asi lou itumalo. O le mea foi lea e ala ai ona fiafia lou itumalo ia te au. Ou alu atu ou tilotilo o la ua galue, ua amata foi ona toe galue le nofoaga lea sa faapea ua ave mo le EPC. Ae o le talosaga foi lea sa uma ona fofola i lou nuu ma lou itumalo, ona o le tulaga e le o saogalemu le tulaga o le afi a le EPC o lo o i ai i le taimi lenei i le matou nuu. Ia na soifua lava matua ma o matou feola mai, o le tulaga lava lea o le afi eletise. E tele lona aafiaga mo nai tagata matutua. O le upu moni a oo i le po ae tofafa le nuu, e matua le lelei se moe i le pao o afi nei. Ae ua i ai lou lagona, o lea ua ou vaai ua toe faamama le nofoaga lea o le EPC ia i tai i fanua fou ia o le tatou Malo. Na ona tuutuu atu i autafa o le tatou faigamalo, o le a le mea e le amata ai loa ona faagaoioi le nofoaga lea e ave i ai tatou afi. O le lelei o le nofoaga lea, ia ona e mamao mai le nofoaga o lo o i ai nai aiga. Ia a outou silasila i ai, ia o autafa ane lava o le pa o lo o i ai nai aiga o nofoia ia fanua. E tele la itu e le tau faamatalaina o lena e i ina le tofa ma le faautaga, e tele itu e lamatia ai le soifua o nai tagata i lea tulaga. Ae na ona faaoloolomaau ma le agaga faaaloalo pe a tusa ai ma le finagalo ia i le tulaga i tatou afi, ina ia siitia i tai i le tulaga o lo o i ai fanua fou o le tatou Malo. E i ai foi le isi mea o lo o matauina i le taimi lenei, atonu sa i ai le faalauiloa ma le polokalame sa faatino e le Ofisa o le Siosiomaga le MNRE, ona o le tele o fanua o le Malo o lo o i Salelologa ua fai ma nofoaga faatafuna o lapisi. O le upu moni afai o i inei le Ofisa Sili o le Matagaluega o le Siosiomaga, sa faatino e Ekalesia o le matou itumalo i le tausaga ua tuanai ma ona tua atu le faamamaina o nofoaga nei. A o le upu moni, e le o i ai se suiga, o lo o faatuputupulaia pea le faalapisi ma le faaotaota e le gata o kamupani, a o tagata taitoatasi i nofoaga i fanua ia o le Malo. O si a matou faaoloolomaau ma le agaga faaaloalo, ia ona o lo o i totonu o lou itumalo tulaga ia. Ae a maua ni nai fuafuaga foi ia a le tatou Matagaluega ia e faatino i lea ia e puipui mai ai le faalapisi, ia ou te avatu pea i luma o le tatou aemaise le faafofoga mai a lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Fono, manaia ae maua ni nai filifili e loka ai auala ia ona e i ai auala o lo o sopo i totonu. Ia e lelei lava la i taimi o le ao, ae a oo i taimi o le po, ou te lagona o le taimi lea o lo o faatino ai faiga le alofa o lo o faatino nei i totonu o le taulaga i Salelologa. Ia na ona tuutuu atu i le Afioga i le Minisita ma le Pulega ma le mamalu o le aufaigaluega a le Siosiomaga, ia pe a tusa ai ma outou finagalo. Ia atonu ua se taitaliga se taifofoga i la outou faafofoga le tagitagi mai pea a lenei nuu o Salelologa. Na taola ifo lava i le nuu lenei o tu le uafu. Ia, ou te le iloa i ai po o fea o agai i ai, a o sina faamanuiaga, a o sina $1 a lenei nuu se i maua atu, ia ua lava lea. Matou te le o tagi atu ona faapea e mananao tupe lenei nuu. Leai o fuafuaga lava ma tulaga masani, na o sina taui laitiiti o le a lava se mea e ao i ai le Malo, ae ia afea ina ua amanaia si o matou nuu. Ona o le tulaga o le uafu, ia matou te le o iloa po o i ai se taui ae po o fea o agai i ai. Ia ua leva foi ona tuitui atu, ia na ona faataatia atu i outou autafa, ia o le a foi se taimi e afea ai so outou finagalo faatamalii i le talosaga atu a lenei itumalo, ia e faapena lava se lagona. Ae faapea foi sina taui mo le matou eleele e pei foi ona faatiga fofoga i la outou faafofoga atu i luga o upega tafailagi, ia nai tulaga foi o tuaa matutua ua tofafa mai tia sa latou tuitui foi, ia ma aumai le talosaga, ia na o sina mea e faaopoopo i le taui, aua o lea na uma ona momoli atu le $4 miliona talu ai, ia e tele le ogaeleele o lenei nuu ua alu i le tatou taulaga. Ia a maua sina isi miliona se 5, ia ua manaia tele e faaopoopo i ai, ia aua le tulaga o le tatou faigamalo. Ia, o galuega tau auala galue faamolemole lau Afioga i le Minisita, ia atonu foi o le Minisita o Galuega, ia a le o lea foi o le Minisita o Tina ma Tamaitai, ia e tauala atu i le tatou poloketi, e le mafai ona tino le tatou miti i le atinae o itumalo ma le tatou atunuu, ia pe a le lelei auala galue e agai ai e atinae faatoaga ma tulaga tau lafumanu. Ia na ona faapena atu, na ona faamaoti lava ia ma tuutuu atu i outou autafa, ia o le a se taimi e talafeagai ai ma se tofa, ia e faapena ona matou tatalo atu. Ona ou oo mai lea i le tulaga lea i le Matagaluega o Aoga, aua o lea ua ou tilotilo ua i ai si pau laitiiti i lalo o le seleni mo le matou Matagaluega. Ae i ai nai mataupu e fia faaleo atu pea i le vaatele, i le vaitele, ia aua se faafofoga mai a le Afioga i le Minisita ia faapea foi le tatou faigamalo, tulaga ia i appraisal o faiaoga. O le Matagaluega e 3 lava tausaga ma fai le appraisal. A tatou fua i ai, o le tali o nei mea uma, e tatau ona i ai sina faamanuiaga e tuu i ai, a alu atu le isi appraisal ua tuutuuluga le alu a le galue a le faiaoga, a mea e le taui ai lena tulaga lelei ma le maoae ua siitia i sina siitaga, siitaga lava mo i latou o lo o… aua e appraise lava i tai 3 tausaga. Ia lea ua ou te iloa ua faa-5 faa-4 ona appraise au a o lea ua ou malolo mai, e leai lava se mea o tupu. Na o le fai lava o appraisal ae le iloa la po o le a sona taunuuga lelei o i ai mo faiaoga, leaga ua outou silafia, o faiaoga o lo o feagai ma le mamafatu o le galuega faafaiaoga. O le mea foi lea ua tele ai faiaoga faamavae mai galuega, ia ae malaga i galuega faavaitaimi, ia atonu tasi lea mafuaaga. Ia na ona tuutuu atu lava foi, ia e faapea foi le tulaga o konekarate a ulu aoga, ona o lea na o le tai 3 tausaga ma faafou konekarate, a o le tele o nei konekarate e tele galuega fia faatino e pei o mea o lo o tuu atu i le MSS a vaega o pule aoga ma faiaoga. Ia e uma lava le 3 tausaga e le i taitai ona uma polokalame o lo o avatu e faatino. Ae pei na ona tuutuu atu faapena i outou autafa, ia aemaise lava i le Afioga i le Minisita, silasila ane i ai lau Afioga, ia o le a foi se taimi e finagalo ai e faatino lea vaega, ia tuutuu atu laitiiti i luga i le 5 tausaga. Atonu e uma ane le 5 tausaga, ia ua faamalieina vaega uma, ia ma tuutuuga o faatinoga o galuega o lo o tuu atu i totonu o le tatou vaega o Pule Aoga. Ia e faapea foi le tulaga o falemai, ia e faaleo pea le agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina ua pale mai i lenei vaitau. E le faagaloina foi le tautua a le Afioga i le Minisita ua tuanai atu. Ae o se fiafiaga i le loto i lenei vaitau, o lea ua tilotilo ma vaavaai ma molimau, ia lea lava ua amata ona faagaoioi ia tulaga tau atiae ma tulaga faaleleia o le vaega o le soifua maloloina. Pau lava lea o si tatalo atu ma le agaga faaaloalo, leaga o matou nei le aulima vaivai, e leai se faamoemoe e alu i se fomai tasi foi lele e saili togafiti ai. E onosai lava, a le o Tuasivi, ia o le falemai i Motootua. Ae o le faanoanoaga ma e tupu pea, ou te lagona e oo mai lava i le taimi lenei, ia o le tele o nai tagata e avatu e tigaina, ia e faagaulu avatu lava lou gutu ma le afi i le faafofoga a le tatou atunuu, ia e toeitiiti 4, 5 itula o faatali taimi o togafitiga. Ia, e le faia ai so matou lagona, ae na ona tuutuu atu i autafa, ia a maua ni nai fomai taitoalima taitoaono e galulue, aua o le tele lava o aso e o atu ae fai mai, ia o la e malolo le fomai. O lona uiga e foliga mai e tasi le fomai, ia ae toeitiiti 100 tagata ia e faatali mo le taimi e avanoa ai le fomai. Ia o tulaga na, ia muliai loa i sau faamatalaga, ia o le tatalo mo le Matagaluega o Taaloga, lau Afioga i le Minisita ia faapea foi lau Sui Lagolago ia ma le Matagaluega o Taaloga. O lea foi na maua i le faalogologo le saunoaga a le Afioga ia Tima, e ese le taua, leaga o matou le isi nuu e ese le talenia o tupulaga. A o le mea ua tupu, o lo o lilifa lava le silasila a le tatou faigamalo i Tumua nei. E i ai le atinae o taaloga i nuu i tua ma si o matou motu i Salafai. O le tatalo a lou sui usufono, a mea e le fai ai sina fale taalo i le matou nuu i Salelologa e autovaa uma mai ai Salafai, a oo ina fili au taaalo, ia ona fili mai lea i ina faasolo mai i inei. A o le mea lea ua tupu, ia e pei lava ona ou fai atu, o le taaloga lea o le voli pei foi ona saunoa Tima, e ui lava ina omai ma faiaina atu ia matou i Salelologa, ae o le faataua o le lagona, o le fai o sina fale taalo. A tasi sina fale taalo i Salafai e atiae ai tomai ma agavaa o nai fanau e ala foi i taaloga, ia e le po malae i la outou faafofoga, o nisi o fanau e le o lelei i totonu o le potu aoga. Ae i ai le lagona o lo o atiae a latou taleni, ia sina fale taalo lena. Le afai nei liki lea matou te i ai nei i Savaii, tetele o timuga, tetele o mugala, e fai lava leaga o malae alalo o malae i fafo foi ia. Ae sina taimi foi se i faasee tamaiti Savaii ia i le laupapa o fale taalo ia e saafi ai tamaiti i Upolu nei. Ia pei o si talosaga lena ma le agaga vaivai, o le a se taimi, o le a se aso e faatinoina ai, ia ae ia faafofoga mai ma faalogologo mai si o matou motu i Salafai, a foi si o matou itumalo, ia ua agiga i luma la matou talosaga i se faafofoga mai. Ia, ou te lagona o le a faapau mai i i se leo o Faasaleleaga 1. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o le agaga atoa o lenei itumalo, ia ua matou lagolagoina le Tala Faatatau Autu o le Tupe ua folasia nei i lumamea. Manuia tele le Fofoga Fetalai o le tatou Maota, ia maua foi se tofa i lau Afioga, le tofa manusina i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aua le faafoefoeina o le Fonousu a Samoa. Ma le agaga faaaloalo, manuia lenei aso. Ua faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o Aoga ma Aganuu. Ia ua se ligoligo lava lou siufofoga e tusa ai foi o le saunoaga matagofie aemaise o lou sao e tusa ai o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Malo tapena, ua faafofoga maua foi le itumalo o lo o tapuai mai, ia aemaise foi o aiga, ia aemaise o le Palemene nei ua faafofoga. Ia o lo o maua pea le avanoa i se isi sui usufono e saunoa e tusa o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tulai mai ia le Vaimauga 3. Ia, o le avanoa lenei e te saunoa ai e tusa o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tainane foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, lau Susuga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, tulouna foi le Afioga i le Sui Palemia ma lau Kapeneta, i alii ma tamaitai Minisita ma Minisita Lagolago o le tatou Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faatulou atu foi i le afio o lau Afioga i le Taitai, tainane le Afioga i le Sui Taitai ma alii ma tamaitai sui usufono o lenei foi itu o le Maota. Ia, tainane foi le afifio o sui usufono uma, sui filifilia o itumalo e 51 o le tatou atunuu tutoatasi o Samoa i Sisifo po o Malo Tutoatasi o Samoa. Ua foufougata se faamatalaga i lenei itu o le taeao na liugalua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea e matau atu o lea ua utu malama i mauga tula. O lea foi ua eetai ma papaaao Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese a le Malo, tainane ia Ofisa Sili o Pulega o Faalapotopotoga Tumaoti, ia ae a le maave eseese o le tatou atunuu i tafa e fia o lenei lalolagi o lo o maimoa ia ma silasila mai, tapuaia o outou faiva ia ma o tatou taumafaiga aua se ai mo lo tatou atunuu. E i ai la le talitonuga o le a taoto ia la i le vaomalu ia le tao le apoa leaga o lea ua lalafo ata i vanu. Ae o le upu e masani ai lo tatou atunuu, a o le i sii se vae pe le i sii se lima, e ao lava ona e faatulou. E ao ona faatulou leaga o Samoa o le aomamala i le faasoga o ao ma le atufolasa, i le amata mai Saua seia paia Analega. Faatulou atu ai i le tapuaiga malu a le Afioga i Le Ao o le tatou Malo ma le Masiofo, tainane foi le afifio o Sui o le Fono a Sui Tofia ma latou faletua. Faatulou atu foi i le afio o le Afioga i le Faamasino Sili, tainane le afio o le Afioga i le Peresetene o alii ma tamaitai o le Faamasinoga. E le faagaloina foi ia auauna tofia a le Atua o lo o faapea ona faafalelemalu ma faatunapaulia i so o se fatafaitaulaga, i so o se afioaga, o lo o latou too le tuli ma latou ula le mulila, taputapuaia faiva o le Palemene o Samoa. Ona ou faapea lea, o paia lava ia aua Samoa mai ona ao seia oo i ona iu, paia aua Tama ma latou Aiga, o Aiga foi ma latou Tama. O le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi le tapuaiga mau a nai o tatou uso i le motu i Sasae, paia aua le Faleagafulu, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatui o le motu, le Auvaa o Tootoo, Laau na Amotasi ma upu i le Manuatele. E i ai le talitonuga o paia o Samoa ua faaee i fata ae ae i lumafale i le au pupu toa ma aufaitaulaulu o le tatou atunuu. Ona faapea lea, taoto ia a o se alaoo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia afea sa matou faamatalaga le tapuaiga a si ou itumalo o Vaimauga 3. Le paia lava e amata mai luga i le tuasivi i le Pue seia paia Mulivai o le Vaisigano. I si ou nuu pele na ou fanau ai i Magiagi, afio ai lau Afioga i le Matua o Usoalii, lau Afioga Luafau, tainane foi le paia o Usoalii ma Aiga, ae tainane alo o Malietoa. E pola puipui lau fetalaiga Sataga ma le nofo ituaiga ia te oe Fuata, o Taga ma Salaitia ma le launiu na saelua, o le moa na fagatau. Tainane foi si ou nuu i Matautusa, le afio o Alosina, Fuaifale Salevalasi, susu ai Tuisamau, ae a lau fetalaiga le Faletolu ma le Vainalelepa. O si ou nuu foi Tanugamanono e afio ai le matua o Alosina, afifio ai Siligatusa ma Tupuola, alaalatai lau fetalaiga Atoa ma Fuaipolu, alo o Malietoa. Si ou aiga i Vailima e afio ai le Tapunuu i lau Afioga Sooialo Eetai ai Feetau ma i laua toalua o Puaasegisegi ma Puaalatamai, ia ma le nofo a suafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le sui usufono mamalu o le Palemene, matou te faanoinoi atu, e ui lava ina matou mautinoa e puupuu ma ua maea ona faatulagaina o tatou taimi mo lauga a sui usufono taitasi, ae matou te tautaulemau i la outou tofa, ia leaga e fai lava sina tele o lenei itumalo. O le Vaimauga 3, ia ona o afioaga ia e pei ona taumafai atu ai, o nuu mavae ia, ae 18 isi nuu o lo o afifio ai tupu ma tamalii o faleupolu tofia o Samoa, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, o lo o aumau ai foi ma nisi o faipisinisi o lo o faapea ona pulea le tele o kamupani tetele i totonu o si o tatou atunuu. O le mea lea, se i taumafai atu sina upu, leaga o la e tapuaia lo matou tulai atu ma le agaga faaaloalo. O le mea lea, for those of you in my constituency, Vaimauga 3, all those non-Samoan speaking constituents, I greet you in the name of Jesus Christ our Lord. Thank you for your support and your blessings. Let us make this count. Vaimauga 3 e, ua ou le iloa po o le a se tala, a o le a foi se gagana e faaleoina ai lou agaga faafetai o le loto meemee ona o lo outou filifilia o lou nei faatauvaa e molimolia la outou tofa, a o so outou finagalo aua upufai o Malo ma so tatou sao ia Manuvao. Viia le Atua, aua o le Atua lava o Ia e ou mea uma lava. Pe alu lenei aso ma lenei vaiaso ma o tatou soifuaga ma matou ola atoa faaneenee ma faamanu i Lona Suafa, e le mafai ona lilo pe lanu Lona agalelei, aua o lo outou soifua ma so matou ola, e pei o se sega e tu i iulauniu, a o le alofa ma le agalelei mulimulitai o le Atua faapea ona tatou maua lenei taeao na liugalua, tatou fetaiai ma magafetau o le ola, ia ona o Lana pule ma Lana faasoa tausi mai ia te i tatou. Goga la viiga o le Atua i Lana aufaigaluega le itupa sa Levi, o latou fatuaiga tausi lea. Ae se i matou liliu ane se i fai se sao ia aua le tatou paketi ma le Tala o le Tupe ua faataoto ia mo lenei foi tausaga faaletupe. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, tainane foi le Pulega o le Matagaluega o Tupe, e momoli le faafetai tele mo le tapenaga. E i ai le fasifuaitau na faasoa mai se tasi o alii ia te au, fai mai, po o a upu a le Tusi Paia tatou te tautatala ai, ae po o le a foi le umi tatou te tautau ai i le Atua, ae leai lava ma se isi na vaai i le Atua. Ona ou faapea atu lea, ae a tatou faitau i le lauga faaamuia a lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, o i ina la tatou te maua ai le auala tatou te vaai ai i le Atua ma Lona mamalu. Fai mai e a? Amuia e loto mama, aua latou te iloa atu le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le au usufono o le Maota, masalo e pau lava lea o le mea vaai e mafai ai ona outou silasila atu ma ou vaavaai atu ma iloa le mamalu o le Atua pe a o tatou loto mama. Ou te iloa ua tuanai atu atuvasa sa tatou fesouaina ai i tapenaga i le sailiga o le faigamalo lenei ua tulai. O le matou tatalo, alu atu ia ananafi ma ona futia, ae tatou o pogi faatasi ia lenei faamoemoe aua se manuia mo Samoa. O le tatou atunuu o le atunuu temokalasi, ae po o le a le fesili, o le a lona faauigaga? E i ai so matou vaivaiga, o le atunuu o tagata mo tagata. O le fesili lava lea e tu maualuga e fua agai i ai tatou tapenaga uma. Po o tatou tapena ea me na o nai tagata, po o tatou tapena ea mo tagata uma. O le matou tuualalo, tatou manatua, o le na muai pule, o le latou pule ua tatou seei ai i le Maota nei. O a ni a tatou Tulafono e faataoto, o a ni a tatou taiala e faataoto, ia tatou manatua le tatou atunuu ia faamuamua. Amata lau savaliga pe a ma se mea o le 8 masina talu ai, e asiasia le itumalo o Vaimauga. Tofu lava le nuu ma ona manaomiaga. Ia, aua foi e pei ona silafia, amata mai Tiavi seia oo i Vaisigano ma Matautu-tai. E eseese ia taatiaga o afioaga. O isi e i luga i le maupuepue ma luga i le malelelele, a o isi e latalata i le alititai. Amata mai sa matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le afioaga lea o Afiamalu, Malolo Lelei. Na i ai lava le lagona maualuga, lagona mitamita o Vaimauga o le itumalo tu taulaga. Peitai, na faateia lava ina ua alu le savaliga ma maua ai, e ui ina taua o le itumalo tu taulaga, a o nai tagata o lo o ee ma papaaao i luga o afioaga ia, e leai se vai inu, leai se vai paipa. Ou te iloa o lea ua faaleo mai e nisi foi o sui usufono mamalu o le tatou fonotaga i lenei aso ia manaomiaga aemaise mo afioaga maualuluga ia e le o au i ai le suavai. O le mea lea, e talosaga atu i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, lau Afioga i le Sui Palemia, o le talosaga lea ina ia tagai ane ai faamolemole i se auala e mafai ona faasopolia ai le itumalo, faatofutofusia i suavai inu faamolemole. E le gata i lea o auala faasolo atu lava i le auala kolosi lea a tatou i Falealili Street, e pei ona silafia e 22 afioaga, e toeitiiti lava le aofai foi lena o vaega eseese ma magaala eseese e maga mai le aualatele lea, ua matua faaleagaina lava. O le tatalo ina ia amanaia mai si a matou faatalaula atu lau Afioga i le Minisita, ia fesoasoani mai i a matou auala faamolemole. E le gata i lea, ia, Minisita o o lo o pulea ia tagata maimoa mai fafo. Ia, tatalo atu i lau Afioga, ia, o lea ou te iloa e tele ia o tapenaga o lo o taamilo solo i tua i nuu i tua a le tatou Matagaluega ia mo le faaleleia o matafaga ma isi vaega uma. E i ai le talitonuga, o le tele ia o le oa o lea e omai ma papalagi ia e omai i meli. Peitai ane, e toe foi lava le tele o papalagi e le fia sau i fafo leaga o le tele ia o tafaoga ma mea e fai, e o uma i tua, ma e le fia tietie umi. Ae o lo o i ai mataaga i totonu lava o le tatou taulaga. Ou te iloa e le tau faailoa le vaega lea, tele o tatou aemaise a outou afioga ua outou malaga atu i isi atunuu ma maua ai le vaega lea i totonu o atunuu tetele e pei o Saina. Ia, e tofu lava le nuu e tofu ma lona talaaga. A o le agaga ia mafai ona fai ni information boards e lava le taamilosaga a le pasi mo le 3 itula i totonu o le taulaga, ia ma toe foi ai le palagi i luga o le vaa, a o la ua tuu sana sene i totonu o le tatou Malo. Pei lava o i e faataitaiga, e tele lava tagata Samoa vaeane foi le paia o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai, e le o malamalama lava i le mafuaaga o le suafa Apia. E toatele tagata Samoa e le o malamalama o fea e sau ai le mafuaaga o le igoa o le afioaga o Faatoia, faatulou, faataitaiga. A o nisi ia o mea e mafai ona sau le pasi, tu le 15 minute i lea magaala ma lea magaala, toe foi atu, ia ua tuu lana ia fesoasoani mo le tatou atinae. Na ou tilotilo i le totonu o nai afioaga ia matou i Matautu, ia, ma Leone. Ta te vaavaai ma le loto e momomo pe a fua i tulaga sa aafia ai le tatou atunuu i le tsunami o le 2009, ona popole lea o se matou taofi. E tasi lava le ala i totonu i le agai mai totonu i Matautu uta, ae pe 400 tagata na e aumau i totonu i tua i le auala lea. It's a disaster waiting to happen, lau Afioga i le Sui Palemia, ona a faapulou mai se galu e fati mai gatai i Matautu, ia, e fa'i o le tasi o le auala, o le vaapiapi, ia ae matua lauleaga lava. E le iloa pe mafai ona faasaoina se isi, ona e tasi le auala i totonu, tasi le auala i fafo. E le gata i lea, ia e faapena foi i si ou nuu lea i Leone, matua faaleagaina lava le auala ma e fai lava sina vaapiapi. E tatalo atu ai se i afea ane i lau faitauina, i lau faitauga lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia se i alofa ane i afioaga ia a si o tatou atunuu, ia po o le itumalo o Vaimauga 3 faamolemole. Ou afe ane i le Minisita o Aoaoga, faafetai o lea ua tu mai le foe lau Afioga Aiono, o lea foi sa leva ona e tu mai i le foe o le tatou Iunivesite. Ou te iloa e te ioe ma e talia sa matou faamatalaga e faapea, a le lelei ona aputiputi ia tatou fanau mai le grassroot, mai lava i le amataga, e faafaigata foi le galuega i luga i le Iunivesite. O Vaimauga 3 e na o le lua lava ia aoga pre-school o lo o i ai i le itumalo e 10,000 ona tagata. O le matou tatalo, o lea o le a taumafai e identify ma faailoa nisi o afioaga ia e mafai ona faatuina ai ni pre-school ina ia mafai ona tufatufaina ai ia tatou fanau aoga i aoga amata ae le i tapenaina mo le primary school. E le gata i lea, o primary school uma i totonu o le itumalo, ia e le tele lau Afioga, e le 22. O Magiagi, o Falefitu, ia o Tanugamanono ma Vailima. Matua faaletonu lava tulaga i potu aoga aemaise foi faleaoga ua amata ona taetaei se i tulou. Ma ou te iloa o se isi lava mafuie tele o le a solo ai loa i lalo, ae o le popolega leaga o lea e i ai i totonu a tatou fanau. Ia ma le agaga faaaloalo. Ae ou see mai i le Minisita o Soifua Maloloina, ia ma la outou pitolaau. Ia ou te iloa e le toe tau faailo lea tulaga. O le falemai tele i Motootua o lo o tapuvae tasi ai le tatou atunuu, e saili ai ia togafitiga ma saili manuia i taimi e aofia ai foi pe poia i gasegase. Ia, ou te iloa e le tau faailoa i lau Afioga, e ulufale atu lava i totonu fetaiai loa ma pakete vai, ia o lo o tali ai tutulu o le maota gasegase. Ia, e faapau mai i ina se faamatalaga i le tele o nai vaega o lo o faaletonu i le vaai. A o le fesili, e tusa ai ma le Tala o le Tupe, afai tatou te faataua aoga, tatou te faataua soifua maloloina o le tatou atunuu, aisea ua aveese mai ai seleni mai le latou paketi? Ia, e le mamao atu e le toe tau faailo o lea sa le mafai ona faatino galuega a nisi o vaega a le Matagaluega o Soifua Maloloina. E le gata i le le auai i le galuega ona e faapea mai e le o lava totogi pe le o totogia foi, ia ae fesiligia foi nisi o fualaau taua lava e le o maua. Ia o le fesili lea o lea e togo a'e le mafaufau. E i ai se mafuaaga tuga pe i ai se mafuaaga tatau ua aveesea mai ai sene ia po o ni tālā mai le paketi ia po o mai Tala Faatatau o le Tupe mo Soifua Maloloina aemaise tulaga tau aoaoga. O le a ea le mea tatou te tapisa ai? Lau tatou fanau i le aoga, toaga i le aoga, ae le o reflect mai i le seleni o lo o tatou faaagaaga mo le atinaeina o ia vaega taua o le soifuaga. Ou te iloa o lo o i ai le naunautaiga, afai e moni tatou te taua o Vaimauga 3 o totonu o le itumalo tu taulaga, e i ai le naunautaiga e tatau ona foliga mai o se itumalo tu taulaga. O lea e manino o lo o tapena ia le galuega tele mo le faiga o le faatanoa tele i Magiagi po o Alaoa. Ia o le matou tatalo i lau Afioga o lo o Minisita o lo o vaavaaia ia galuega tetele a le tatou Malo, afai o lea tatou te fetaiai ma tatou matauina le faaletonu o le fausiaina o fale ma le tele o atinae tetele o le tatou atunuu o lo o faaletonu, ona lagona lea o le vaivai o le loto ma le popole. Aua foi afai e faaletonu le fausiaina o lea pa po o lea faatanoa, na o tagata lava ia o le matou aiga ma le matou nuu atoa o Magiagi e aafia uma ai. A malosi la le tafega o le mea lea, e aofia uma mai lava e tau mai Vaisigano. O le matou tatalo, silasila totoa lau Afioga i le Minisita, aemaise foi o e o lo o feagai ma le tauofoga o lea galuega taua, ia mautinoa e mausali ma mauaa lona fausiaina, ma ia mulimulitai uma i tuutuuga ma taiala e fausia ai ni galuega lelei. O le uiga e ala ai ona ou popole, fai lava sina tele o le seleni o le a faaalu ai. Ia a fua atu foi la i le aualatele lea e fai mai Tiavi e tau mai e tau agai i Siumu, tele ia o le seleni a le tatou Malo na faaalu ai, ae matua faaletonu lava i le taimi lenei. O le popolega lena, ne i mea ane ua faaalu ni tatou tupe e mafai ona faasaoina e fai nisi mea lelei, ae fau ane ai se mea e ono lepetia ai soifua o nai tagata o le matou itumalo. Ia o nisi ia o vaega e tau ona tolaulau atu. Ou te iloa o le a auiliili atu sa matou tala i le taimi e auiliili mai ai foi le tatou Tala o le Tupe. Ia, a o le matou tatalo i le matou itumalo o Vaimauga 3 i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafulu mai le lagi ia le tofa a lau Afioga aua le feagai ai ma le tauaveina o le tatou Fonousu, aua se manuia o Samoa ma ona tagata i le lumanai. Manuia tele ia lau Afioga i le Sui Palemia ma Kapeneta ma Minisita Lagolago. Manuia foi lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, tainane sui usufono uma o le tatou Palemene Lona XVII, ia ae maloloina i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua faamalo saunoa lau Afioga i le sui usufono mamalu o le Vaimauga 3. Ia o lo o ua faafofoga le itumalo i nisi foi o vaega e fia faaleleia o le itumalo. Malo faafetai tapena aemaise foi o lou afe mai e fai lou sao e tusa o le Tala Autu o le Tupe 2025/2026. Faamanuia le Atua e tusa o le valaauina i totonu o lenei 5 tausaga. Ia o lo o maua pea le avanoa, matau atu le Fofoga Fetalai o lo o tatou alu paleni lava i lea itu o le Maota ma lea foi itu o le Maota. Ia ua faafaigofie ai foi le galuega ma le agai atu i luma o le faaalia o outou finagalo e tusa o le tatou Tala o le Tupe. Ia o le a lafo atu se isi sui usufono e fia saunoa e tusa o le Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ou te matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mamalu mai le Faleata 2. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu e saunoa. Ia, e muamua ona momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ia i se avanoa taua foi ua mafai ona maua e lenei itumalo, e ao foi ona fesoasoani atu i ai se matou vaivai, ia aua foi le Tala o le tatou Tupe o lo o faagasolo nei. Ia, e faafetaia foi le alofa o le Atua ona o Lona agalelei, ia ua tatau foi ona i ai se sui usufono o le matou foi itu toatasi, ia ina ia maua atu se fesoasoani foi aua le tatou Tala o le Tupe. Ia, ae ou te le i taiaina aumauga loa ma tatala le taafi a tualua, ia na ifo ai le aso o le aiga Sa Saumani. Ae muamua ona ou faatulou atu i le paia ma le mamalu o sui usufono o le tatou Palemene i lenei taeao, lenei aoauli. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio foi le Tamaitai Sui Fofoga Fetalai. Ia, afio le Afioga i le Palemia, talofa e, taputapuai atu aua lou siigamai. Ia alofa le Atua e toe faafoi lou soifua lelei ina ia mafai ona tatou toe feiloai ai i se taimi o i luma. Afifio foi Afioga i Sui Palemia tofia o lenei Palemene ma lenei Faigamalo. Afio Afioga i Minisita, ia, afifio foi Afioga i Sui Minisita o le tatou Faigamalo. Afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Tama Matua foi o le Maota, aemaise le Sui Taitai, aemaise le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, afio foi le susu foi le Sao Faapito, ia aemaise i matou o lo o tutu toatasi atu i lenei tulimanu. Ia, faatalofa atu foi i le Afioga i le Failautusi o le Fono ma lana Soatau. E le gata foi i lea, ia faapena foi afioga i sui mamalu, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, ia ae le gata i lea o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Tatou faamalo faafoi le viiga i le Atua ua mafai ona tatou toe feiloai i lenei aso. Ia e le gata foi i lea o le tapuaiga a si a tatou atunuu Samoa, ia o lo o taputapuai mai. A o lenei aso, o se aso taua tele lea mo i tatou i le Palemene aemaise foi le faigamalo o lo o i ai i le taimi lenei, ona ua leva ona taliga lo tatou atunuu, ua leva ona latou ositaulaga, taputapuai mai aua ia se faaiuga a le tatou faigamalo, ia i se Tala o le Tupe ina ia mafai ona faagaoioi ai galuega faatino a le tatou Malo. Ae le gata foi i lea, ia aemaise foi o Matagaluega eseese o lo o tatali mai, ia aua o tatou faiva ina ia mafai ona faataunuu lenei faamoemoe. O lenei ua tatou taunuu mai i se taimi pito sili ona taua, ae le i faaauaua la se faamatalaga i le Tala o le Tupe, e muamua ona avatu le lagolago a lenei itumalo i le Tala o le Tupe ua faataatia i luga o le Laulau a Fono, ona o le taua, e taua i le itumalo lenei, e taua i tagatanuu o Samoa. Ia e iu lava ua tuai mai, a o lea ua taunuu mai. Ia, se i ou afe atu i lou itumalo, e momoli atu le faafetai tele i le matou itumalo o Faleata 2. Ia, e faamalulu atu foi ona o le leai o ni tatou tofiga i le faiga palota ua tuanai atu, ae peitai, o lo o i ai Tulafono o Faiga Palota e saili ai le amiotonu i tulaga o i latou e filifilia e faia ma sui o itumalo. O lea la e faamalulu atu ai i le tatou itumalo, e ui e le i i ai se tatou faiga palota, ia ae ou te talitonu, o le tou agaga foi lea o lo o i ai i lenei vaitaimi, ona ua tatau ona faataunuuina. Ia o lea ua tatou saili le amiotonu, lea ua aumai le tali a le Faamasinoga, ia e faafetai atu ai i le Atua ona o lana faaiuga ua mafai ona tatou maua ai ia lenei faamanuiaga. E avatu le faafetai tele i le Afioga i le Minisita o Tupe, ia ae le gata i lea, o le Matagaluega o Tupe i le faafoeina ma le faatinoina o lenei faamoemoe lea ua tatou taunuu mai ai i le aso, o lea ua mafai ona tatou filifilia, tatou talanoaina ia i le tulaga o le Tala o le Tupe ina ia aua se manuia o si o tatou atunuu. E muamua se faamatalaga i le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai. Faafetai mo le faaauauina o le $1.8 miliona. Sa i ai se manatu atonu e faaopoopo pea i ai se $200,000, ia, ina ia maua ai se $2 miliona, aemaise o le itumalo lenei o Faleata, Faleata 2, e sosoo ma Faleata 1 i le tele o tagata e nofoia le itumalo. E ova ma le 12,000 i latou o lo o nonofo ma alaala i totonu o Faleata 2. Toatele atu Faleata 1, e ova ma le 6,000 fanau aoaoina o lo o i ai i totonu o le itumalo. 44 tapuaiga eseese o lo o i ai i totonu o le itumalo. O lea la ou te faafetaia ai le 1.8 ua outou aumaia i le taimi lenei aua le faatinoina o galuega ia. Ou te iloa e le lava, e le lava, aua e le aumaia le 12,000 lea, ia e faatusatusa i isi itumalo pe na o se tai 1,000 tai 2,000. Ae o lo o taumafai lava le Komiti ma le Fono Faavae a le itumalo ina ia tofutofusia, tofutofusia i latou o lo o nonofo ma alaala i totonu o le itumalo. E 11 nuu o lo o i totonu o le itumalo lenei. Ia, o lea la e tatalo atu ai i le tatou faigamalo ma le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai, toe tagai ifo lava i le faasoasoaina o tulaga i le faamanuiaga o le tatou poloketi lenei o le miliona tala, ina ia mafai ona tofutofusia uma nuu ma alaalafaga aemaise itumalo tetele. Lea e afio mai le Tupufia, o ia o lo o taitaia ia le itumalo o Faleata 1, pito i sili ona toatele. Lea e afio atu ia Lealailepule, le isi foi itumalo Faleata 3. Lau Afioga i le Igoamatua, ia, Faleata 4, sa ou faamoemoe ia te oe e te tulai mai e avea oe ma Minisita tauave le tatou itumalo. Ia ae peitai, e i ai le taimi, ae ou te le iloa foi po o le a se isi taimi. Ae o le agaga lava o lo o i ai, tasi lenei itumalo pito i sili ona tele ia Samoa atoa, le itumalo lenei o Faleata. Lea la e tatalo atu ai i lau Afioga le Igoamatua, na e te filifili i ina. Ia e taumafai le fesoasoani o le tatou itumalo faatoateleina ia i latou o lo o sailimalo mai i nuu i tua, a le gata foi i lea o le motu i Salafai. O lea la e tatalo atu ai i le tatou faigamalo, fuafua ifo le tatou miliona tala e fua i le aofaiga o itumalo ma tagata o lo o nonofo ai. Lau Afioga i le Minisita o Aoga, ua ou tapa lou suafa i lenei taimi. E 3 aoga tulaga lua i totonu o Faleata 2, 3. Ae 12,000 le population, ae 6,000 tamaiti aoga. O lona uiga ua tatau ona i ai se isi faleaoga e tasi. Faafetai i le faigamalo na i ai i le taumafaiga o le faleaoga i Tafaigata, Falelauniu, o lo o galulue ai nei i latou o lo o i ai i ina. O le agaga lava ia, leai, ina ia, o lea ua mautu le faleaoga o Vaigaga, ua lelei le faleaoga o Vailoa, ae faalavelave e tatau ona toe faaleleia atili, ona pei ona silafia o le faleaoga lena na aafia i se malaia, lea la ona toe tulai mai ai le toe faaleleia. O le matou faleaoga i Vaiusu lau Afioga i le Minisita, o lo o fai i le fanua o Tamaitai Sa, ua le toe tele foi se avanoa o i ai. Tatalo atu ai po o le a se fuafuaga a le tatou faigamalo o lo o i ai i le taimi lenei, ia, ae faatau e le tatou faigamalo se fanua i ina i Vaiusu, toe fau lelei ai lava se isi faleaoga sili atu ona lelei, ia, ina ia mafai, pei ona silafia, a e asiasi i le faleaoga lea i Vaiusu, e leai se malae, e toga falelua, e pu moomoo. Ae na ona tatalo atu faapena i lau Afioga i le Minisita, ia, o lo o i ina le tofa ma le faautaga mamao ina ia mafai ona tatou lagolago i fanau a lenei itumalo. O lea ua i ai le matou faleaoga i Vaigaga, aooga mai ai fanau mai Vaitele, aooga mai ai fanau i isi nuu, ia, e foi e faatoateleina ai le faleaoga. Lau Afioga i le Minisita o Eleele, sa ou i ai i ina ae ou te le i faia. Sa ou tatalo i ni fanua e o i ai le matou itumalo. Pei ona silafia, ua ave uma e malae taalo o le tatou Malo ia tuamaota o Faleata. O le mafuaaga na ala ai ona ou le faia, tele, leaga sa ou Minisita ae le mafai ona ou faia. Ae sa ou tatalo i ai ina ia mafai ona faataunuu, ae peitai, o lea ua matou o ese mai, e le i faia lava. O lea la e toe tatalo atu ai, ia, o lea ua i ai nai fanua i tua, ae faasoasoa mai e lau Afioga mo ni fanua mo si o matou itumalo. Afioga i le Sui Palemia, ia manuia ou faiva. Le ta auala la i o i Falemauga, a toatele ia o talitonu lea foi e i ai faatoaga a nisi o tatou sui usufono ma Minisita, ia ae seiloga o le palau faatoa e oo i ai. Ia, e talosaga atu ai i fuafuaga ia, ia ina ia mafai ona faia ia fuafuaga. Ia, sa i ai foi le manatu i tatou ina ua fai le tou folafolaga o le a taumamafa fua uma fanau i le aoga. Ia atonu e i ai se taimi, e i ai se taimi taumamafa fua, ia a o lenei taimi, ia, taumafai lava le tina ia ma le tama ina ia faatino tiute ma faiva o le fafana o lana fanau. Ia, ae o lo o faamoemoe atu i ina, faamoemoe atu i ina. Sa tou penisiona, pei uma sa tou fai mai e 500. Ia atonu o lea ou te tilotilo atu faatoa maua lau 500 pe a e 70. O lona uiga e fiu tatou e faatali e le oo i le 70. Ia ae faafetai o lena ua 300. Ia o le mea taua, ia o lea ua 300. Ia ae o le a le mea e le tuu ai loa i luga i le tai 500, aua e le toatele tele i tatou o lo o aafia i le vaega lea i vasega ia. Ia ae o le taumafaiga ina ia mafai ona faamuamua o tatou tagata. O lea e tilotilo atu, ua leai ni mea taumafa o le falemai, ia a o la ua faatino e le kamupani mai tua. Ia o lona uiga, a faapea o la e mafai ona totogi e kamupani mai tua, o le a le mea e le totogi ai loa ovataimi o nai aufaigaluega ina ia mafai ona faatino ai le faamoemoe lea. Ia o lo o i ina le tofa ma le utaga ina ia mafai ona tatou faatinoina ai uma mea uma ia. Tea Peato, malo le soifua malo le onosai i lau Afioga i le Toeaina. Faapea e te nofo i luma o i ae le afaina o lena e te tapuai mai tua i ina. A o le mea sili, ia o lo o mau pea le toovae i lau Afioga, ia aua foi le faatinoina o ou tiute ma faiva. Ia masalo e E le tele nisi manatu, ae faamauina le faafetai ma le faamalo i le Susuga i le Komesina o Leoleo ua faamaea atu ona tiute ma faiva. Ia, e le pau fua le afu. Ou te talitonu e tatala atu mai le isi faitotoa ina ua tapunia lena faitotoa. Ia, le Ofisa o Leoleo, e i ai au mataupu e tolu na e i ina, ua 4 masina e le i maua mai lava se iuga. Ia atonu o la ua afio le Afioga i le Komesina na i ai, ia, ae taumafai foi i ai lau Afioga i le Komesina Sui Lagolago o lo o i ai, ia, e oo atu lava i lea tausaga e le i maua mai se iuga. Ia, a o lenei itula, Ia, ou te iloa na o le pau lea. Ia, ia alofa le Atua e fesoasoani i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le gata foi i lea o le Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise le tatou faigamalo o lo o i ai i lenei vaitaimi. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo saunoa lau Afioga i le sui usufono mamalu Faleata 2. Matau atu foi ma le totoa le nofoa, ia o lo o e faamanuia lava i le Kapeneta e tusa ai foi o le Tala o le Tupe. Manatomua foi i lau saunoaga lou talia o le Tala o le Tupe. Malo faafetai i lau Afioga foi sa seei i le Kapeneta i futia ua alu. Faamalo le saunoa, o lo o faafofoga foi lou itumalo. Ia viia le Alii, foai le malosi i le tino ae faasilisili le agaga i lau Afioga. Ia o lo o avanoa pea le tatou Maota mo nisi saunoaga e tusa o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Ia, ua ou matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono o Siumu. Ia, saunoa ua avanoa le Maota mo le saunoaga faataupou aemaise foi o le Tala Autu o le Tupe. Ma le agaga faaaloalo, manuia le saunoaga. Malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se avanoa foi mo lenei itumalo e fai ai foi so matou sao i le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. Ae le i oo sa matou faamatalaga e tusa ai foi ma le faataotoina o le tatou Fono e pei ona i ai, e muamua ona momoli ia alofaaga a si ou itumalo i le Afioga i le Palemia ma le Faletua ma le siigasegase ua tatou valavala ai. E faapea foi le aumalaga, ia alofagia e le Atua lau faafofoga mai, se taimi ona maua lea o le malosi toe taliu mai faaauau foi lea o faiva ma tiute ua galue ai i totonu o si o tatou atunuu i lona taitaiina o le tatou Malo. E manatu foi i lenei foi avanoa ua maua e lenei itumalo, ia saga faateleina pea le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei itula. E ui ina ua amata le taeao i le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tuu atu i le Atua le faamoemoe, e le mafai lava ona matou aveesea le alofa tele o le Atua ua momoli mai le soifua ma le ola i lenei itula, aua foi le faataunuuina o tatou tiute ua totofi ai i tatou. Ona manatu laia e faapea, e tupoupou lava paia sausaugata o Samoa, aua o le sili lava nai Salafai na faufautu i le vailiua, a o le Tuilagi nai Atua na pale i le vaialau. O le a lalanu pea ia la le faaseega nai Vaoto, lalagi foi le sugalugalu o le vaiavea, a o le sili autuoloa o le vai toesea nai Salega, aua o lele ua fou i tupu le maota nai folasa. Ona ou muai taia lea o le seuga ua taufaapoi i le vaiula e pei o le tala i le fale punaoa, e taia foi le fatifati o saloa, na sei fatisala le ala fueloa, ma ou faatulou atu ai, tulou. Tulou le mamalu o lenei Palemene i le afio o lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, Faatulou foi i le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu i le Faamasinoga. E faatulou foi i le mamalu i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sui filifilia o itumalo na faia mai fuifui. E manatu e ao foi ona matou faatulou i paia ma mamalu o Samoa, le paia aua le afio o Tama ma Aiga, Aiga ma Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Matou te faatulou foi i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. E faatulou foi i le afio o Afioga i Sui Tofia ma outou faletua. Faatulou foi i le tapuaiga a le motu i Sasae, aua le afio o lau Afioga i le Kovana Sili, le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Peresetene, le Fofoga Fetalai ma le Maota o le Faigamalo a Amerika Samoa. O le paia lava lea aua le afio o Sua ma Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tootoo o le Faleula. E manatu foi e ao ona ou faatulou i Ekalesia taputapuaia le faamoemoe o si o tatou Malo, i taitai o Ekalesia e fia i totonu o si o tatou atunuu, malo faafetai, malo tatalo i se manuia lea ua totofi i lau Palemene, lea ua amatalia i le lona 18 o le Paeaiga a le Malo o Samoa, malo faafetai i la outou tatalo. Ou te faatulou atu foi i le afifio o tatou malo o lo o faipaaga ma si o tatou atunuu aua se manuia o Samoa. Faatulou atu foi i a outou afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, malo le galulue, leaga o outou aao e tua i ai le tatou Malo. Faatulou atu foi i Matagaluega Tumaoti ma Pisinisi i lo outou sao aua se manuia o le tatou Malo o Samoa. Malo faafetai i lo outou galulue e pei ona i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia oo atu se tala i si o matou itumalo. Si ou itumalo pele ia te au, paia ia Sa Asomua ma Aiga, lau fetalaiga Tuuu ma le tou aiga Sa Tuuu, le falelua tulafale ia Mano ma Faoagali, lio o le fofoga o le Alataua, Utaileuo ma le faletolu. Malo faafetai tapuai mai se i fai so tatou sao aua le Tala Faatatau o le Tupe. E le mafai foi ona faagaloina le galuega fita o lo o fita ma faafeagaiga tau i le lagi, paia Sa Asomua i totonu o si o matou afioaga i ekalesia e fia i lo outou tatalo, e le gata i le manuia o si o tatou itumalo, a o le manuia foi o Samoa aoao. Malo faafetai i lo outou galuega fita i le tatalo i le ao ma le po aua se manuia o si o tatou itumalo. E le mafai foi ona faagaloina le tapuaiga a si ou itumalo i atunuu mamao, Ausetalia, Niu Sila, Amerika, o fea lava o maua mai ai le Fonousu a le Malo o Samoa. Malo faafetai i lo outou tautua, malo faafetai i lo outou agalelei ma lo outou alofa aua si o tatou itumalo e pei ona i ai foi le Paeaiga Lona XVII lea ua ou pale ai. Ou te faafetaia foi nai uso ma tuafafine, lau fetalaiga Tuuu Ekimeni faapea foi lau afioga i le Tama a Tumua, faapea foi le afioga ia Faiva. Ae faasilisili ona ou faafetai i le fetalaiga i le Tuna ia Tuuu Anasii sa tauaveina le sa o si o tatou itumalo. Malo faafetai le finau aemaise foi o le tauaveina o le tatou itumalo, lea ua ou galue ai e soosootauau lau galuega sa faatino i totonu o le Palemene. Ia alofagia e le Atua lau fetalaiga Tuuu Anasii, o le a ou galue e pei ona e galue ai i totonu o le Palemene. Ua outou tapuai foi ma faamanuia i lou pale mai, malo faafetai. Oo atu se faafetai i si ou itumalo, ia i latou uma sa lagolagoina lou taumafai i totonu o le Palemene, malo faafetai. Lea ua ou pale, le galuega fita sa outou fai, lea ua tasi lo tatou itumalo, o le a ou taumafai e fai se leo o le tatou itumalo i lenei Palemene. O upu a le tatou nuu ma le afioaga i Siumu, e maea loa le faiga palota, ona toe foi lea i le mamalu e pei ona i ai le tatou itumalo. Faafetai foi i sui sa matou tauva, lea ua matou toe galulue faatasi i totonu o si o matou itumalo, le atinaega o le itumalo, a o se sao mo le Malo ma tulaga e pei ona i ai. E le faagaloina le tapuaiga a le afioga i le Tama Pule o le matou Matagaluega ia Safata ma Siumu, le afioga ia Patele Losi ma le Pule Lagolago, paia le aufaigaluega, malo tatalo, malo tapuai aua le Fonousu a le tatou Malo e pei ona i ai. Ona oo mai lea o se faamatalaga i totonu o si ou aiga, le afio o Faalogo ma Gafa, malo faafetai i lo outou lagolago e pei ona i ai foi le faamoemoe ua taunuu o le avea o au ma sui filifilia o le tatou itumalo e fofogaina le paia ia Sa Asomua, aemaise le nofo a faleupolu. Malo faafetai. Ia, oo mai lea o se faafetai i si ou aiga. Nai ou aiga i uso ma tuofafine ma outou taitoalua ma fanau i Niu Sila, malo faafetai le lagolago. E faapena foi i Ausetalia, i uso ma tuafafine i Ausetalia, malo faafetai le lagolago e pei ona i ai le faamoemoe. E faapena foi i Amerika i faamanuiaga ma le faalototeleina o lou vaivai ua manuia ai le faamoemoe. Oo atu se faafetai i lau susuga Pastor Manuao Mauia ma le faletua i Amerika, malo faafetai aua foi le faamoemoe e pei ona taumafai ai i totonu o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o se faamatalaga i le Tala o le Tupe. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita, faafetai foi i le Komiti sa galulue aua le faafoefoeina o le tatou Tala o le Tupe, faitau ma maitau, malo faafetai. E le faigofie le tou galuega i tulaga e pei ona i ai. Ae le mafai lava le tou alolofa i le tatou atunuu i le faatinoina o faiva ua outou galulue ai. Malo faafetai. Amata atu se talosaga a si o matou afioaga, lau Afioga i le Sui Palemia, le Minisita o Galuega Tetele a le Malo. E fia faaleleia ma fia manaomia e si ou nuu o Saaga le auala e agai i uta i le vaitumaoti o si o matou nuu i Saaga, ua le mafai ona oo i ai taavale i le faaleleiga o le suavai o le ola lea o le tagata soifua. E faapena foi i le fia faia o le auala laupapa e kolosi ai le auala lea lau Afioga i le Minisita. O lo o galulue si ou nuu i Saaga e tau tanutanu i o latou lima le auala ina ia mafai ona sao ai se taavale. A o popolega, ne i leaga le tau ae agai mai nisi o le matou nuu e nonofo i i ona aafia lea o le soifua ma le ola. Lau Afioga i le Minisita, ia o nai manaoga ia o si o matou nuu i Saaga, silasila ifo i ai mo lona faaleleia ma tulaga e pei ona i ai. Ona oo mai lea i si o matou nuu i Siumu Sasae. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, e 2 auala galue e fia faaleleia o le matou nuu i Siumu Sasae, atoa ai ma le auala e taamilo, o le auala lea e taamilo i tafatafa o le faleaoga tulagalua agai atu i le falesa o le Au Paia o Aso e Gata ai. O le auala lea sa faatinoina e le Malo ina ia mafai ona agai mai ai si o matou nuu i tai le aai ina ne i aafia i ni mala faalenatura. E talosaga atu i lau Afioga i le Minisita ina ia mafai ona faalelei vaega ia, o nisi foi o auala e agai atu i le vaega o lo o i ai ia vaafagota, ia tatalo atu i lau Afioga, ia atonu foi ua silafia foi e lau Afioga nai auala ia, ia ina ia faaleleia ma tulaga e pei ona i ai. Talosagaina lau Afioga i le Minisita o Galuega, po o le Aso Sa na tea nei, sa faaletonu ai le auala laupapa lea e i le itu i sasae o le faleaoga o le Primary School, ua le mafai ona sao ia taavale. Talosagaina ina ia fai se faiga talafeuga saogalemu faasao ai vaegatupe i le lote mai lea taimi i lea taimi ia le vaega o le auala laupapa lea. Atonu foi o lea ua silafia e lau Afioga ina ia mafai ona faaleleia vaega ia e pei ona i ai. Ona oo mai lea o se faamatalaga i le auala autu lea e agai atu i Tiavi, atonu o le mamalu foi o le tatou Palemene, mamalu foi o le tatou atunuu o lo o faaaogaina le auala lea. E talosaga atu i lau Afioga, o le a se faiga talafeuga i se taatiaga lelei o le auala lea? Matau ua maea ona faata le auala lea, a o le mea ua tupu, ia o la foi ua toe laga i luga le auala lea. Tele vaega o le auala o la ua toe eli i luga, e le iloa po o le a sona mafuaaga ma tulaga e pei ona i ai. Ae tatalo i lau Afioga i le Minisita ina ia mafai ona toe faaleleia le auala lea, e le gata foi mo le itumalo i Siumu, ae faapea foi le itumalo i Sasae i Falealili, faapea foi i Safata ia ma Samoa aoao o lo o tatou faaaogaina lea auala. E tatalo ai i lau Afioga pe leai se isi kamupani e sili atu i le faatinoina o galuega faapenei ina ia mafai ona faasaogalemu ai le soifua ma le ola. E le natia foi o lea ua silafia e le mamalu o le Palemene e i ai nisi o faalavelave na tulai mai i totonu o le fa vaiaso talu ai ma maumau ai le soifua i le auala, ia ona o nisi lava o vaega e toe fia faaleleia o le auala. Mafua mai e le o lelei ia tatou alavai i le tatou auala. E tatalo atu i lau Afioga i le Minisita se i silasila ane. O le vaega lea o le atunuu, ia ona matau e le i faitau ai le kamupani lea sa faatinoina le auala. O le tau i i o ogamea lea i Tiavi agai Siumu, e susu lava i aso uma, e timuga. Ou te talitonu o se vaega lea ua faaletonu ai le faatinoga o le galuega ma tulaga e pei ona i ai foi le auala, ia ae manatu o le a taoto atu i lau Afioga i le Minisita i talosaga ia ma le agaga faaaloalo. Ona oo mai lea i totonu i Siumu i Sisifo. Lau Afioga i le Minisita, talosagaina le auala o lo o agai mai le ituala i uta, o le auala lea sa fausiaina foi e le tatou Malo aua le saogalemu o le malu ai o le mamalu o le tatou atunuu pe a afaina i ni mala faalenatura. E le gata foi i lea, ia e silafia foi le tele o nai faletalimalo o si o matou afioaga, ia pei o auala lea e sulufai mai ai nisi foi o tatou malo po o turisi mai fafo, ia aua le maua pea o le saogalemu o le soifua ma le ola. Ona oo mai lea i si o matou pitonuu i Maninoa, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, toe lava o si auala lena o si o matou nuu e agai i uta i tulaga e pei ona i ai. Ae tatalo atu i vaega e pei ona i ai foi i lona faaleleiga, ia pau lea o se auala e agai ai foi lea vaega o si o matou nuu. E faapea foi lau Afioga i tulaga o moli, faamalamalamaina o auala, ia a afea sou finagalo, ia alofagia talosaga a si o matou itumalo ma tulaga e pei ona i ai. E talosagaina foi lau Afioga i le Minisita o Galuega se kolosi i luma o le matou faleaoga le Primary School i Siumu. Matau i taeao uma e fai si pisi leaga e faaaoga e itumalo o Falealili ma Siumu le auala lea, a o lo o fegasoloai alo ma fanau. E tatalo atu ai mo se patupatu, ia tulou le faafofogaaga a le tatou Palemene, aemaise foi o le faatinoina o se kolosi ina ia mafai le saogalemu o alo ma fanau. Ia, lau Afioga i le Minisita, nisi o vaega ua le mafai ona taua sa matou tala, Minisita o Galuega, ia se taimi foi ona talosaga atu lea o se avanoa i lou ofisa e faaatoatoa ai nisi o vaega. Ona oo mai lea o se matou talosaga i le Ofisa i le Minisita o Faatoaga. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, o si o matou itumalo e galulue uma tagata uma, ae peitai ane, ua le mafai ona sao ia taavale i le vaega o lo o i ai faatoaga. E tatalo atu i lau Afioga, po o se vaega mo le fia faaleleia, ia oo i ai i latou mo le faatinoina o le atinaeina o si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, e tatalo atu foi i lau Afioga ina ia mafai ona talosagaina se faailoilo i le matou ava e agai mai ai ia vaafagota a si o matou nuu pe a maea le latou galuega i lea aso ma lea aso. Atonu foi o i lea e mafua ai ona tupu le faalavelave, e le o po se lilo, o le leai o ni faailoilo i siuaau ma ava aua le saogalemu o tatou vaa. Lau Afioga i le Ofisa o le Minisita o Faatoaga faapea foi lo outou ofisa, e talosagaina, ia faatulou atu i le mamalu o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, se isi fale aisa mo le fia faaleleia o le auaunaga i mea tau vaafagota a si o matou... O la e i ai i le taimi lenei, ae le o lava le faleaisa. Ae tatalo atu i se isi e faalua ai, 16 vaafagota o lo o galulue i Siumu. O vaafagota ia o lea e tausi ai le mamalu o le tatou atunuu e agai mai i le faleia aua le fofoga taumafa. E talosagaina lau afioga mo se tatou aisa pe a tusa ai ma lou finagalo. E oo foi la i le toe faalolotoina o le agai mai o sa i totonu, tatalo i lau Afioga i le Minisita o Faigafaiva ina ia mafai ona fai se faiva, aua a pe le tai, ia e 2 i le 3 itula e nofonofo ai vaa tai tulou i tai i le gataifale seiloga e sua le tai faatoa mafai ona agai mai uta. Tatalo atu i lau Afioga i le Minisita mo ia vaega e pei ona i ai. Ia, a o i ai foi nisi o lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ni fesoasoani talafeauga mo si o matou itumalo e ala i faigafaiva ma faatoaga, ia sasaa maia ou faiva i si o matou itumalo. Ia, ona oo atu lea o se faamatalaga i le Minisita o Falemai. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita o le Falemai, Minisita o le Soifua Maloloina, aua foi faiva ma fita ma lau afioga. E le faigofie foi outou tiute i le faasoasoaina o manaoga eseese. Ae o le avanoa lenei e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita mo le agai o si o matou itumalo i Falealili i le faaaogaina o le falemai i Falealili. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita ma afioga i sui usufono ma le itumalo o Falealili. Ia malo faafetai le talia o si o matou nuu po o si o matou itumalo e ala i togafitiga ma tulaga e pei ona i ai. Tatalo i lau Afioga i le Minisita, a i ai ni ou alofa, o lea na o atu le asiasiga a le falemai ae le i faia le faiga palota, o le a faatu le falemai i Siumu. Ia, ae tatalo atu, a faapea o faaauau le vaega lea, faafetai i lau pule lea, pe a faapea o le a i ai le tofa a lau Afioga i le Minisita, ia mo le agai atu i se falemai mo si o matou itumalo. Sa i ai le falemai muamua mo le silafia e lau Afioga i le Minisita i si o matou itumalo i Siumu Sasae, o le taimi nei, ia ua le toe i ai se falemai. Ia e le o maua mai ni mafuaaga ua mafua ai, ae tatalo atu i lau Afioga, ia e alofagia le talosaga a si o matou itumalo e pei ona i ai le matou falemai e fia faaleleia. Ona oo atu lea o se talosaga i lau Afioga i le Minisita o Aoga, malo faafetai. O le fatu lea o le soifuaga ma le faafaileleiga lea o le lumanai manuia o Samoa. Lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, ia o le tatalo lava a le matou itumalo, fia maua se faiaoga faa-faifaatoaga i si o matou itumalo. Faafetai i lau pule faasoa ma lau faasoa o lo o i ai faiaoga, a o le mataupu lea o le faifaatoaga, ia o lo o manaomia e si o matou itumalo. A maua se faiaoga e fetaui ma le vaega lea, ia malo faafetai. Ae faafetai foi i lau Afioga o lo o lava faiaoga, ae o nai vaega ia e fia maua se faiaoga e i ai sona tomai faapitoa i tulaga e pei ona i ai. Ia, ona oo mai lea o se matou faamatalaga i le Minisita o Taaloga. Lau Afioga i le Minisita o Taaloga, o le talosaga a lenei itumalo, e fia faaleleia se malae taalo i le matou itumalo i Tuisauke, e aoga mo Safata, e aoga mo Falealili, o lea e faatino ai taaloga a alo ma fanau. Ae tatalo atu o lo o i ai malae, ae o le fia faaleleia o malae i tulaga e pei ona i ai lau Afioga i le Minisita o Taaloga, silasila ifo pe a i ai sou alofa e fia faaleleia taaloga, e atinae ai foi taaloga i totonu o si o matou foi nuu ma le afioaga, aua le faaleleiina o le fua e fai ma apapasa a si o tatou atunuu i taaloga eseese. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, ou te faaalo i lau Afioga i le Minisita o Leoleo, ou te faaaalo foi i lau Matagaluega o Leoleo sa ou galue ai i totonu o le 32 tausaga. Malo faafetai i lau Afioga i le Komesina ma le Pulega ma le Matagaluega o Leoleo i la outou galuega. E matau ma tulaga e pei ona i ai, e le faigofie outou faiva. A o le talosaga a le itumalo o Siumu, ina ia faafaigofie ai galuega a le Matagaluega o Leoleo, talosagaina ina ia fai se ofisa. Lau Afioga i le Minisita, fia fai se ofisa o le Matagaluega o Leoleo i Siumu. E tele vaega e mafai ai ona faatino galuega, ae o i ai foi nai faletalimalo ua pei ua fa ea, e faafaigofie ma faalatalata i ai pe a tulai mai se matou ofisa o leoleo i Siumu. A maua foi ma se avanoa e fai ai ma le Ofisa o le Tinei Mu, ua manaia tele ina ia o faatasi le galuega o le fesoasoani muamua ma le faamalosiga o le Tulafono. Ia, lau Afioga i le Minisita o Leoleo, ou te tatalo atu, alofagia le siitia o totogi o nai leoleo. O le a se tulaga o i ai totogi o leoleo i le taimi nei, a o le a foi se isi ona faatulagaina i se taimi, ia e tatalo atu, tatalo atu i lau Afioga i le Minisita ma le paia o le Matagaluega, ia outou silasila ifo i vaega ia, ina ia mafai lava ona faatino ai foi le galuega a leoleo e tusa ai ma ala o le Tulafono. Faafetai i le Afioga i le Minisita ma le Komesina ma le Pulega i le faalauiloa o lo o faalauiloa nei i le taofia ma le tetee atu i fualaau faasaina, ina ia maua se Samoa mama, ia ola foi le fanau i se olaga mama. Malo faafetai i le faalauiloa o lo o faagasolo nei i tulaga e pei ona i ai le TV ma le Leitio. Ia, e pau lava lea, talosaga atu i le Afioga i le Minisita ma le Afioga i le Komesina ma le Pulega o le Matagaluega a Leoleo, ia faaoo atu i nisi o afioaga e fia maua le fesoasoani e faamalamalama ai le faamalosia o le Tulafono ma le tetee atu i fualaau faasaina o lo o aafia ai si o tatou atunuu. Ia, atonu ona mulimuli lea o sa matou faamatalaga i tulaga e pei ona i ai lau Afioga i le Minisita o Tupe i tulaga e pei ona i ai. O le tatalo a lenei itumalo e tauala atu i lou vaivai, a faapea e i ai le anavatau faa-Katoliko o lo o faagasolo i le taimi nei, ua faaigoaina o le faamoemoega. Ou te talitonu e fetaui lelei ma tulaga e pei ona i ai. Ua tatou pepese foi i le tulaga ia tatou maua le nofo lelei ma le nofo fealofani. O fea lava le Vaega Faaupufai o e tautua ai ma sa e agai mai totonu o le Palemene, ua tasi tatou ia Keriso i le faatinoina o tatou faiva ma tulaga e pei ona i ai. Tatalo atu la i lau Afioga i le Minisita o Tupe faapea foi le Minisita o Tina ma Tamaitai pe a tusa ma lau faitau ma lau tilotilo i le tulaga o le faafoefoeina o le tatou faamanuiaga le siitia mai le $1 miliona i le $2 miliona, tatalo atu, a faapea o tatou maua se nofo lelei, lafo mai i sui usufono latou te taitaia, lafo mai tatou te taitaia, ona outou silasila lea i le moni o faamatalaga tatou te tuuina atu i luma o lenei Palemene a o faafogafoga Samoa, o i ina e maua ai le nofo lelei ma le nofo fealofani i tulaga e pei ona i ai. Ae tatalo atu, ia taoto mai i totonu o matou itumalo i sui usufono uma e taitaiina lenei faamoemoe e pei ona i ai. E le faapea o le a taitai ona taitai lea i se tulaga, leaga e i ai alafua ma alagatatau o faafoefoega o o faamanuiaga e pei ona i ai le siitiaga mai le $1 miliona i le $2 miliona, ia, i lenei foi Paeaiga. Malo faafetai. Ia, ona muliai lea o sa matou tala, faafofoga mai si ou itumalo, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le Tala o le Tupe, matuai lagolagoina e lenei itumalo. Pau lava si vaega e fia talanoa ai si o matou itumalo, i tulaga i le faamanuiaga lea ua faamanuiaina ai ia Safata i le $10 miliona. Ae silasila lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Minisita o gafaai tonu ma mataupu faapenei, e tuaoi Tafitoala ma Siumu i le sami. O lona uiga, e fetalaluai lava peau o le sami ma aafia ai si o matou gataifale. Na matou faamamaluina foi le tulaga aua le toe faagotaina gataifale o afioaga. Mafua i se a? Matou faamamalu i lo outou poloaiga sa tuuina atu i le saogalemu o si o tatou atunuu e pei ona i ai. Lau Afioga i le Minisita o lo o nafa ma vaega ia ma tulaga e pei ona i ai, matau o Siumu lea na amata atu ai le fesoasoani e ala i le vaega lea e toso ai vaa, faaee ai vaa ma toe agai i luga vaa pe a tupu ni faalavelave i tulaga e pei ona i ai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga i le galuega lea mo Siumu, ia o lea ua aea ai Siumu ma tulaga e pei ona i ai. O le agai atu o vaa ma le toe agai mai, o i lava i le vaega lea i Siumu ma tulaga e pei ona i ai sa faatino ai le galuega a Marine ma le Malo o Niu Sila, faapea foi le Nafanua, faapea foi le Ofisa o le Tinei Mu, ia na faaaoga lava Siumu e agai atu ai. Mo le silafia i tulaga e pei ona i ai le faatinoga o le galuega lea fesoasoani a le Maligi a le Maritime a Niu Sila, sa nonofo i Siumu ma Igoa. O i ina sa nonofo ai, sa to ai le latou fale ma tulaga e faatino ai le galuega seia oo lava ina maea. Ia, sa mafuta lava i totonu o si o matou nuu. Talosaga atu ai i tulaga e pei ona i ai, o le talosaga a le matou itumalo, ia o la ua taoto atu i le Komiti Faafoe aua le faamoemoe lea e pei ona i ai. Ae tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, ia, e fia i ai se avanoa e feiloai ai si ou itumalo ma le komiti lea, e faamalamalama atu nisi o vaega e ao ona malamalama ai lou itumalo, ona faigofie ai lea o tulaga e pei ona i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te talitonu foi i le avanoa o si o matou itumalo, ia lea ua faafofoga si o matou itumalo i nisi o vaega e pei ona moomia ai la fesoasoani a le tatou Malo. Ia lea ua tuu atu i aao o le Afioga i le Minisita o vaega taitasi, ia faapea foi le paia maualuga o le tatou Palemene. Ia ona faaiu lea o se matou tala e faapea, faafofogaaga a lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, afioga i le Sui Palemia ma le mamalu i le Kapeneta filifilia, afioga i Sui Minisita, afio lau Afioga i le Taitai faapea foi le Itu Agai, le Sui Taitai ma le mamalu o lenei Palemene. Ia a ua sala sa matou gagana, matou te faamalulu atu, ne i avea lo matou naunau ia ma tulaga e lape ai sa matou faamatalaga. A o le matou tala, ia toe faafofoga mai le Afioga i le Palemia, ia malo tapuai, malo foi tatalo i le Fonousu a le tatou Malo aua foi lenei aso. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ia manuia le tatou Palemene Aoao 18 ua filifilia e Samoa. Faafetai. Ua faamalo faafetai le saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu o le sui usufono o Siumu, ma o le sui usufono lona 10 foi lea o lea na saunoa i lenei aso e tusa ai o le tatou Tala o le Tupe i lenei aso. Faamalo saunoa. Ia, afai o e silasila mai le sui usufono mamalu, o lo o tau fai alu peni a le Afioga i le Sui Palemia ma Minisita e ou le talosaga ua tuuina mai. Faamalo tapena, faamanuia le Atua i lou valaauina i le Paeaiga 18 o le Palemene. E talu ai o lea ua tatou taunuu tonu mai lava i le taimi o le tatou malologa, ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa e 15 minute.